okay na sana, pero dun lang sa last ay hindi mo nagamit. Ay yung Kasab, b, Ustaz, kasab. yes, kasab. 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 Sige, Kasab. ulitin. Sige, ulitin mo. Kasab. Ulitin mo. Maluhu kasab. Ganito. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pekin ka mementos Ya, kiba. Na sige, niya ako Pekin. sa liyo, Ustad. Oy, na sige, Pekin Ako ka. makaparang. Na sige. Pag mute ka mo metong ka makingli mga sumpitan na pati kapan. Sige. Pekin ka mo. Kaya ko mo jahir. Mm. Sige. Sige, Pekin ka mo. Sige. Sige, patalos ka bay saud. Sige, sabihin mo. Ma'agna anhu maluhu wa ma kasab. Maagna anhu maluhu wa ma kasab. Yung kasab ay palitan mo ng kasab. Kasab. Yan. Maluhu wa ma kasab. Dapat mag-brak dapat hindi na ako mahirapan magturo sa inyo ng mga salitang b, k, d, s at ano pa man dyan na meron tayong magagamit na kalkala kasi kapag tayong mga magi talagang mahilig tayo sa mga kalkala na lingwahe natin na magi. Meron tayong mahilig tayo sa mga kalkala kahit wala sa tajawid na may kalkala tayo mahilig tayo kagaya ng timos ay ginagawa nating timos. Di ba? Ganun yung mga s na yan, ganyan. Halimbawa pag sabihin mo kamanta, nandun ang k. Hindi mo yan masasabi na kamanta, hindi mo masasabi na kumanta, kay mali. Kailangan talaga k, yun ang tama. Kamanta. Di ba? Ganyan tayo mga Maguindanao. Kaya dapat gamitin niyo yung lingwahe ninyong magi, gamitin niyo yung mga lingwahe ninyo diyan na mahilig kayo sa k, gamitin niyo diyan sa kasab. Kasi yung narinig ko ay kasab. Kailangan kasab. Sige, ulitin mo. Kasab. Sabihin mo. Sige, ulitin mo. Sabihin mo. Ma'agna anhu maluhu wa ma kasab. Sige. Maagna anhu maluhu wa ma kasab. Ika pangaka. Gengla ko na kuda to mino kita ragay mapanuli na tampirong ko. Nanti mino kita kuda ipaking. Sige, bumalik ka. Maagna anhu maluhu wa ma kasab. Pakatanog ka man. Lakasan mo yung b, lakasan mo yung kasab kasi ang narinig ko talaga ay kasab. Ang marinig ko ay kasab. Kailangan kasab. Kasab, Ustaz. Ganyan. Sige, ulitin mo ganyan. Ilalis ka pa. Sige, ilalis mo ang kasab. Sige, ulitin mo. Kasab. Ulitin mo, maagana. Sige. Maagna anhu maluhu wa ma kasab. Very good. Ganon dapat. Ilalis mo. Kasab. Yan. Sige, tuloy mo. Kasab. Ano yung sunod? Dagek, Ustaz. Ma'agna anhu maluhu wa ma kasab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Sige. Wamra'atuhu hamal. Ganito. Wamra'atuhu hamma. Sige. Wamartuhu hamma. Ganito. Wamartuhu. Wamra'atuhu. Sige. Wamratuhu. Hindi. Wamra'ah. Wamra'atuhu. Dagdagan mo ng ganito. Sige, dagdagan natin. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Sige. Wamra'atuhu Sandali. Ang bigas mo na hamal ay palitan mo ng hamma. Mas madali lang yung hamma kaysa hamal. Tanggalin mo na ang lam. Hamma. Ganyan. Sige. Hamma. Wa amratuhu hamma. Ganito. Wamra'atuhu hamma. Sige. Wa amratuhu hamma.
Wa amratuhu mas hamma. direct na yung wamra, ginawa mo bang wa amra? Lalong nahihirapan ka kasi didagdagan mo pa. Wamra. Wamra. Wamratuhu. Mamaya, Wamratuhu. mamaya lilipat ako dito kay Nurhata, kay yan si Nurhata. Sige, tapusin mo, kaya lilipat ako dito. Sige, sabihin mo. Wamra, Wamratuhu. sige, Wamratuhu. ayusin mo. Sigo Ganito. ba to? Wamra. Ganito. Sandi, makinig ka muna ganito. Wamra'atuhu. Wamra'a. Wamra, tingnan mo, bilangin mo ha. Wamra, tuhu. Wamra'atuhu. Ganon. Sige. Wamra'atuhu. Ganon. Sige. Sige. Wamra'atuhu. Hamma. Sige. Dagdagan mo ng hamma. Wamra'atuhu hamma. Latal hatab. Latal hatab. Wamratuhu. Ginawa mo namang wa amra. Bumabalik ka talaga sa wa amra. Yung mga kasamaan mo ganyan din, ginagawang wa am. Ang wamra ay ginawang wa amra. Amra'atuhu. Hindi amra. Wamra. Ganyan. Okay. Ulitin mo, sa diretso yung sabihin mo. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Sige. Wamratuhu hamalatal hatab. Makinig ka muna ha. Lilipat ako dito kay Nurhata. Nurhata, open mo yung mic mo, Nurhata. Bibili ako ng 5, 4, 3, true. Wow, tulog na si Nurhata. Hindi naman kasagot. Nanden. Ilalis ang kaman Nurhata. Kadi ko katuntayan ng kapitihan kay Bagado. Mahina may signal ko, Ustad. Okay na. Mama, kakinag kunsa ka. Sige, poni ka kumba. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Ilalis ka. Sige. Anada. Di kakinag. Paghijit. Di mapya mahijit. Basta may di mapya pakahijit. Makin. Di katuntahan. Di mapya. Wamratuhu. Sige, balik sa ikaw, by sa out. Nanden. Oy, kakinagos ka. Sige. Ustad. Kakinagos ka. Sige, poni ka. Tinga, wamra'atuhu. Sige. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Ulitin. Ganito. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Sige. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Very good. Naingi ka by saod. Ganon. Sige. Wa amra. Di ka pa. Di ka magbalita. Hiningan ng Di ka wa amra. Pamando ka. Wamra. Wamra'atuhu sa wa'a. Sige. Wamra'atuhu Wa amra'atuhu. Sige. Amra'atuhu hammalatal hatab. Sige, pamando ka. Amratuhu. Atuhu. Wamratuhu hamma latal hatab. latal hatab. Latal Pakalitin mo hatab. dyan sa lahat ng Latal hatab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Balik ko nika. Paano kung si Pandidjuan ko? Sige. Wamra'atuhu hamalatal Bate ko na wamra'atuhu hammalatal hatab.
wa amratuhu hamalatal hatab. Ikab ko ni sa hamal. Ha? Hamma. Hamalatal hatab. Ikab ko ni sa hamal. Nani Hmm. hamma latal hatab. Bana sabi batid ka pamalo Hamma may sirno latal hata. hatab. Sige. Hamalatal hatab. May ba? Jagung baik ka. Hamalatal Ikab ko ni sa hatab. hamal. Ha? Yes. Hamamu. Hamma. Hamalatal hatab. Yes. Again. Sige. Pag bumalik ko sa di Wa padijuan. maratuhu. Di padijuan. Hatab. Wa maratuhu. Wa amratuhu Ikab ko ni sa wa'a. wa